My name itself is a platform and program. I-PAC iqale ngokuya emadlakeni ase-Avalon phambi kokuba iqhube iphulo layo lokugaya inkxaso eSoweto namhlanje. Eli qela lithi ngoku ligxile kowona msebenzi lasekelwa wona kwaye nangona bekukhe kwakho ukruthakrutano ngaphakathi kweli qela nokwakhokelela ekubeni liphulukane nevoti, kodwa ngoku inkokheli yalo mbutho umnumzana Mzwanele Nyhonsto ithi amadaba ebekho ngaphambili yinto edlulileyo kwaye ngoku i-PAC izimisela ukuzibonakalisa kwezopolitiko. We're here to draw inspiration from him and as you correctly put it, this is going to be the resuscitation of the PAC. It is real indeed a turning point, and come 1st of November we will have a changed PAC, a revived PAC. Ukanti abanye abahlali bathi luyadingeka utshintsho. Umsebenzi electric like service delivery nje ayikho at all. Mina I feel ukuthi I want to cast my vote for a political party that is going to bring change. Ngomsel qela liza kuthatha liphulo lilise eLimpopo nalapho liza kuphehlelela khona umqulu wezithembiso wephondo.